Halo, selamat siang semua. Sekarang saya sedang berada di stasiun Tegal untuk melanjutkan perjalanan tadi yang naik Ciremai. Ini gimana di sini, panasnya banget apa aja? Ini udah kayak Bekasi sebenarnya. Iya nggak sih? Iya, ini panas banget. Nanti kita akan naik kereta api Kaligung, nanti berangkat itu pukul 12.35. Ya, sekarang waktunya 12.09, jadi sebentar lagi kita masuk aja. Oke. Ini sekarang kita mau boarding dulu, mau masuk, udah panas banget. Pokoknya ikutin terus perjalanan saya. Kaligungnya belum. Oke, makasih. Lu salah pesen tiket loh. Kok kakinya nggak turun lagi? Nggak naik lagi. Kamu naik. Sekarang saya sudah berada di dalam kereta api Kaligung. Ini telatnya udah lumayan lama ya, sekitar berapa menit? 15 menit ya tadi ya? Udah 20, udah 53, sekarang bentar lagi telat 20 menit. Oh, sebenarnya kereta itu berangkat jam 12 lewat 35 menit, tapi ini udah telatnya udah lumayan lama, sekitar 15 menit hampir 20 menitan. Cuaca di luar panas banget. Tadi ada datang kereta api Tegal Express dan tadi di sebelah sini di jalur berapa sini? Ini berarti 4. Jalur 4 ada kereta KLB Rel. Dan semuanya menghadap ke arah Semarang. Jadi siapa yang jalan duluan? Entah. Rel dulu. Cuaca di luar panas banget, ini bersyukur sangat dingin di dalam kereta. Udah mandi keringat tadi juga. Enggak, tadi dalam mandi keringat. Mana sih Granny? Dan ternyata kereta api Kaligung yang telat sudah 20 menit menunggu di Susul Argo Anggrek. OMG. Tadi Tegal Express sudah kabur, nggak tahu kemana lagi itu. Langsir, ini masih menunggu di Susul kereta api Argo Anggrek. OMG, udah telatnya sekitar 20 menit. Ini kita bisa main catur dulu loh.
pasien-pasien PA Oh, ada stiker. Balayasa Tegal. Balayasa Tegal. Ini Pasien baru nih. keluar. Ketiga. Ini nih apa aja? 801 kali. konser berhenti depan lupa. Larangan. Penumpang yang kami hormati, sesaat lagi kereta api Kalibung akan tiba di stasiun Pemalang. Pembangunan peron tinggi di stasiun Pemalang. Pada pukul 13.41 kereta api Kalibung meninggalkan stasiun Pemalang. Penumpang yang kami hormati, sesaat lagi kereta api Kalibung akan tiba di stasiun Pekalongan.
antri. Soalnya telat nanti kereta. Awal 3 Kali buat beli. tuh benda tuh Tokyo banyak banget. Kali ini Pengen sama rangkaiannya. Udah berapa anjir kayak apa? tuh website yang upgrade jadi subscription besar. Tuh udah digabungin sama gini. Mata lo dirujak. Semarang Buddha aja. Nyampe. Mengucapkan terima kasih atas kebijakannya luar biasa. Memberikan periksaan sudah tiba di stasiun Semarang Poncol. Kereta apinya enak, nyaman, perjalanannya juga oke. AC-nya dingin. Dingin banget. Berapa derajat tadi? 17. Iya gitu, nggak nyampe. 17 tadi, 17. Nggak, paling itu 21-an. Udah 17. Ada sakit. Masih dinginan di Cikole. Itu masih alami. Terima kasih yang sudah mengikuti perjalanan kita pada kali ini. Jangan lupa untuk like, subscribe, and comment. Jangan lupa juga untuk subscribe. Muhammad Adija Sayudi. Kita ketemu lagi di video berikutnya. Bye-bye. Dadah.